sok si longle lake. Kopi pulote lake arve kavedet pen ajok lahai nangtum non theklong. Lahai non ne nangtum aphan live nangpaklang lahelo je. Jo pining jongsi sok si longle pulote ningkan kethom pu apotsi arve ar-e kave pen ajok monit atum, netum ladak ahavar lapen kaprek kaprek ahavar ta dukpiklo, lasi lapu nangtum non theklongpo. Lahai ke hidi side lo, lahai hidi ke lake ningkanvang sok si longver hidi lo, lapen lang kave ajoine lo, lapen lapu anta ingram-et lo jo nangtum theklonglo, lapen non la nangtum theklong ke lake methang keche-ivek vek ahidi lo, lasi labangso nangtum aphan labangso channel along moning sitame ma ba arve do tahai ave tahai pusi lapuson kelang longver aphan nangtum support tha lapen subscribe lapen share tha labangso channel sitame lapen comment sitame pitha. Lang kave lapuson lo ningkan kethom lo pining pen ke. Lang ke athe kenangsot lo, lang jongsi ave pulote monit atum okor la kheti aphan chot lapu kali kejun alang anta ave pulote non ke kheti aphan ta itum choklem avedet lo. Lasi nangtum aphan labangso channel along kelangji aphan nangtum aphan channel lapen